Ini minuman andalan aku, anget-anget dari rempah-rempah. Aku dan anak-anak sedang batuk pilek, radang tenggorokan, karena cuaca yang tidak menentu dan juga kecapean. Aku buat ini tanpa tambahan gula, jadi ketika akan minum, tinggal tambahin madu. Jadi manisnya cukup dari madu aja, tidak berlebihan manis-manisan. Ini cocok buat anak-anak. Cocok banget diminum anget-anget, bikin lega tenggorokan.